tal amigos de YouTube? ¿Qué tal están? Yo soy Eric Márquez. Hoy les mostraré cómo hacer videos sin tener que hablar. Bueno, yo he visto bastantes videos en los que la gente se acostumbra a hablar, no quiere hablar, o no sé, o no es tiempo para hablar, pero lo único que hacen es agarrar lo primero que ven y escriben ahí. Pero te aburres un poco porque no hay nada de fondo. Bueno, pues yo no sé, vengo como que a solucionar eso para la gente que no quiere hablar en sus videos. Yo se los recomiendo mucho. Yo sé, porque así la gente no se aburre. Y pues bueno, lo primero, tienen que irse a notas, y ya. Aquí yo hice un video, pero eso fue en otro canal, pero no resultó tan bien, no lo quise hacer, mejor preferí hablar. Y bueno, pues yo les recomiendo que primero escriban acá, hagan diferentes. Por ejemplo, en una pongan hola, ¿cómo están? Y así yendo los pasos. Por ejemplo, aquí ya pueden hacer todo. Y bueno, pues eso es lo de menos. Ahorita, para que la gente no se aburra, yo les recomiendo que descarguen Estudio de Películas. Está en Google Chrome, pero les voy a dejar un link donde pueden descargarlo. Y por ejemplo, aquí yo hice un video en que son mis intros. Aquí, pues bueno, son 2 de las 3 que tengo, creo. Bueno, pues aquí les van a, nada más hacen el video y ya aquí ponen la música que tienen. Yo, por ejemplo, quiero poner esta. Y bueno, pues ahorita no se va a poder ver porque no pueden escuchar, o bueno, creo que sí, pero sería algo difícil. Pero bueno, haré que lo puedan escuchar ahorita que se termine. Aquí pueden ir agrandando, pero esto me da igual a mí, la verdad. Bueno, lo que se descarga, también simplemente pueden grabar el video y ya si no quieren hablar, pues ya si escriben. Pero si están en un lugar donde no pueden hablar y nada más si quieren grabar, les recomiendo que usen Smart Voice Recorder. Ahí pueden hacer la voz, la pueden exportar y la pueden poner acá. Bueno, ya que hacen esto, haré que lo puedan escuchar. Bueno. Como pueden escuchar, ya estuvo un poco raro porque los dos tenían audio, pero si son de la misma tablet que yo, Samsung Galaxy Tab 2 de 7 pulgadas, pueden ser editor de video.
y hacen la intro. Por ejemplo, yo hice esta. Este ya les viene con el dispositivo, miren. Aquí hacen las intros y ya lo único que hacen es ponerlas en los videos aquí en el estudio de películas. Y bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado, que les sirva para su canal, a los que no quieren escribir. Y bueno, que les vaya bien. Yo me despido, hasta la próxima.